Jæja, velkomin í Sorgarkastið. Já, takk fyrir það. Getum við byrjað á að fá að heyra bara aðeins hver þú ert? Herri, já. Já. Ég er Daniel Sæberg og ég er þjálfari Já. og ég er að sjá um viðburð og já, ég er bara fjölskyldumaður á núna 3 börn Já. og konu og bý í Hafnarfirði. Og þú ert komin hérna til þess að tala um soninn þinn Já, og græna daginn sem að er svona til minningar um hann. já, Geturðu sagt okkur frá syni þínum? já. Já. Herðu, hann fæðist þess að 2017, 2. mars og hann er mjög búinn að, var mjög kraftmikill strákur, sko, og ef maður horfir svona, ef maður alltaf bera saman alltaf börnin sín og það er bara þessi, sko, skapstór, hann Jökull, Já. hann hétt Jökull og og það er eiginlega bara svona ótrúlega svona, þegar maður er svona að hugsa tilbaka, því maður þarf alveg bara að hafa þessi allan við að reyna að muna eftir minningum og það, ef það hræðir mig eitthvað sem mest, það er að gleyma. Algjörlega, vá, hvað ég tengi við það. Skilurðu? Já. Þannig að ég er endalaust að reyna, svo er ég alveg hræddur við þessi að gleyma. Já. Þannig ég er bara með sér möppu sem bara hann og reyna svona bara að rifja upp allt. Já. Þetta er náttúrulega bara, hann deyr 4 ára gamall Já. og þetta eru bara 4 ár. Já. Og og þegar maður reynir svona að hugsa tilbaka, þá man ég alltaf bara eftir hann sem ótrúlega kraftmiklum, skapstórum og já, hann eiginlega bara kom öllu sinni fram sem hann vildi, sko. Já. Og þið áttu önnur börn? Já. Fyrir hann? Já. Já. Sem sagt, ég og barsmaður minn áttum annan og svo var ég með aðra í dag og við sem sagt annan nýfæddan bara, eða 2 ára. Ok, nýfæddur, alveg. Mér finnst það, sko. Já, ég skil það. Já, og það er eiginlega svona hræðið maður hvað þetta er fljótt að líða, sko. Já, það gerir það. Þú veist, hann er strax búinn að ná, sko, helmingnum af þá jökli mínum, sko. Akkurat. Þetta og svo hugsa maður alltaf all lífið svona. Já. Þú veist, einmitt. Pálmar var að verða 3 ára núna. Já. Og ég fór strax bara í það er bara 1 ár í hann verði 4 ára eins og Gunnar var og Einmitt. þú veist, það verður einhvern veginn, maður hugsar allt svona, sko. Já, þetta höfum við sameiginlegt og Já. ég sá að þú talaðir að hann var veikur á afmælisdeginum, ekki, 4 ára. Já. Já, og þetta er einmitt svipað í okkur og þá gerist þetta bara mánuði eftir að hann er 2. mars og hann rauninni fer í apríl, sko. Akkurat. Einmitt. Það er Svo svona kannski- rétt ná 4 ára. Þetta er kannski 2 mánaða frá því hann var 4 ára. Akkurat. Og svo mikið sem gerist á þessum aldri, mér varst ég vera að kynnast honum á svona annan hátt þarna. Ég er algjörlega sammála, ég ætla einmitt að fara að tala um það. Er það, já. Að manni finnst svona, það er svo mikill þroski að koma þarna í kringum þennan aldur. Og maður nær miklu meira að halda samræðum, skilurðu, og tala miklu fyrir hluti og ég man bara eftir bara, vá, það er rosaleg breyting. Já, einmitt, hann var, Gunnar var 9 ára stóri bróðir, sko, Já. og hann var, þú veist, það var komið svo mikið svona, hann byrjar að tala um skólan og hann spenntur fyrir því og þú veist, byrjar að pæla í stöfunum og allt þetta Einmitt. og bara einmitt algjörlega komið þetta að maður gætt svona spjalla miklu meira og hann var einhvern veginn miklu meiri partur af bara svona samræðunum hjá mér og Magga og einhvern veginn það var allt svona, já, þannig að þetta, það er svona sorgin í öllu því sem að einhvern veginn maður var farin að sjá fyrir sér, auðvitað. Og auðvitað bara allt, skilurðu, maður svona ímyndar sér, þegar maður sér að því maður er að ná að fylgjast með vinum Jökull sem voru með hann í leikskóla. Einmitt. Og maður er að sjá foreldrana kannski auðvitað posta því og bara kannski fyrst í skóladagurinn og þá fer maður að hugsa um það, auðvitað. Ég veit það. Og allt sem hefði orðið. Já, algjörlega. En sama, þetta er samt bara auðvitað líka, sorgin er auðvitað líka bara falleg, sko. Veist, að því þetta auðvitað búið að gerast, þá finnst mér allavega auðvitað að horfa á að það er ótrúlega margt fallegt í kringum þetta líka, sko. Já, akkurat. Já, maður fer að kunna meta alla litlu hlutina á annan hátt. Já, bara tíma sinn og öll mómentin og rauninni allt sem hefur líka gerst í kjölfarið, bara, veist, bara hugur minn, skilur og alls konar, sem hefur styrst á þessu. Já. Þannig að hann var nýorðinn
4 ára þarna og og bara því að ég veit að því ég er búin að fylgjast með þér þá veit ég að það var slys sem að gerist hjá honum. Geturðu sagt mér frá þessum degi? Herri, já, þetta Já. bara, hann raunin fær aðskotahlut í hálsinn og raunin náum ekki að raunin bjargunum út frá því, eða sérst, sjúkraflutningsfólkið. Já, Og akkurat. raunin, þetta, já, hann raunin færir þá bara ekki súrefni. Nei. Ert þú með honum enn dag? Nei, Nei, hann hjá mömmu sinni. hann er mömmu sinni. Ok. Og hvernig eru dagarnir þarna, ef þú rifjar upp einhverja daga þarna eftir á, hvað manstu? Sko, þetta náttúrulega, við fáum alveg viku með honum, viku með honum í semst öndunarvél. Í alvörunni? Af því að það alltaf einhverjir möguleikar að það séu, sem sagt, út af einhverju súrefnis smáflæði upp í heila. Þannig við fáum hann viku með honum og þá náttúrulega, sko, er þetta bara algjörlega upp og niður vonin og svo bara alltaf engin von og svo von og engin von og rosalega erfiðu tími, sko. Já. En ég er samt mjög þakkláttur að fá, sko, að geta haldið í hann í hendina á honum og allt hann í heila viku, sko. Já, fá alveg viku. Já, við vorum bara hjá Gunna í sólarhring, svona, ég held að það hafi bara verið sólarhringur, ég er ekki alveg klár hvort það var eitthvað smá meira. En það var bara, þú veist, öll líffærin að gefa sig og ekkert, það var bara svolítið svona, gerist allt mjög hratt, sko. Svo veit maður ekki hvort þetta er betra, sko. Nei, örugglega hvorugt. Já, ég er að segja það, þá getur örugglega hort og ég hef bara, eins og þú, kannski farið bara einn dag. Það því að, sko, mér finnst, úrvinnslan byrjar ekki almennilega bara fyrir hann í jarðaðar, sko, finnst mér. Algjörlega. Þú ert bara einhvern veginn alltaf að bíða og þú getur ekki fara að gera neitt einhvern veginn. Nei. Maður lifir bara einhvern veginn í svona, eins og segja með þessa viku að það bara í von og hún alltaf brotið niður og svo þetta bara kemur bara staðfest að hann sé látin og þá náttúrulega kemur bara næsta áfall, sko. Já. Þú vitir alveg hvað var að fara að gerast. Já, búin að hugsa allt. Allt þessi von. Já. En þegar það bara komið staðfest þá var allir þarf ég að þurfa að fara að huga allir að jarða fyrr. Já. Og þú auðvitað þekkir það líka. Og þá bara það eiginlega bara eitt ruglaður tími, sko. Já. Það er bara svo skrítið að þurfa að gera þetta og allt. Ég veit það. Og bara hvernig ámar að koma sér í gegnum þetta. Ég veit það. Og svo allt í einu, þegar hann jarðaður, þá fyrst fannst mér svona, ok, nú get ég einhvern veginn bara einhvern veginn gæti ég virkilega að fara að vinna í þessu, samt ekki, sko. Nei, svo er maður bara ég held að fyrstu 6 mánuðina bara, ég held ég hafi bara ekki gert neitt, sko. Bara... Nei, og það er einmitt svona, ég var rosalega desperate, mér langaði svo mikið að fara í sorgarmiðstöðina, sko. Já. Þannig bara í byrjun, langaði bara svo mikið að tala, einhvern veginn. Og það var bara, þú veist, það er bara ekki mælt með því að þú farir og hittir aðra foreldra svona snemma. Nei. Af því að þú ert bara ennþá í svo miklu áfalli að þú veist, þegar þú heyrir aðra sögur og svona, þú veist, það er ekki að fara að gera þér neitt gott, sko. Ég átti rosalega erfitt með það. Já. Ég var bara einhvern veginn bara... Ég held að sé allavega ekkert rétt í þessu, sko. Nei. Og, veist, ef þér fannst, það finnst mér allavega. Já. Ef þér fannst það að vera... Það sem myndi hjálpa mér. Hjálpa þér, þá finnst mér það algjör óþarf að vera eitthvað að íta því burtu, sko. Stoppa. Það skilur. Ég fór bara að hlusta á hlaðvörp, sko. Já. Hlusta á aðra. Það einhvern veginn, sko, fyrir mér þurfti ég að heyra hvernig hafa aðri gert þetta. Af því að mér fannst þetta bara, þetta er ekki, og maður hefur náttúrulega oft hugsað það bara sem fullorðin manneskja hef ég alveg hugsað það bara hvernig gerir fólk þegar að missi barnið sitt. Einmitt, og þess vegna finnst mér þetta svo mikilvægur þáttur, bara til dæmis það sem þú ert að gera núna og einmitt öll þessi podcast og allt sem að bara einhver að tjá líka sem að hvað hann gekk í gegnum, hvað hann gerði. Þetta mun hjálpa bara 100% öðru fólki, sko. Já, maður þarf bara, sko, og svo eru náttúrulega ekki allir eins, en allavega fyrir mitt leyti, ég bara þurfti að heyra bara, og það er fólk þarna sem leið eins og mér og þótt að sé með aðra sögu, en það bara fann alls konar leiðir til þess að halda áfram. Já, rauninni getur haldið áfram lífinu. Ég held að það svona, finnst mér mikilvægt svona punkturinn. 100%, og þegar ég heyrði, sko, þegar ég heyrði fyrsta skipti eitthvað foreldri segja að það væri hamingjusamt. Já. Ég bara, oh my god, bara getur maður orðið hamingjusamar aftur. Mér fannst það alveg risastórt. Og þegar ég var eiginlega bara svona að leita af því að heyra einhver, þú veist, segir það. Mér fannst ég læra dálítið hvað hamingja er, sko, þegar maður fór aðeins að grannskoða hamingjuna. Já. Og þetta er náttúrulega bara eins og allar aðra tilfinningar, þú verður reiður og
maður er sorgmæddur og alls konar, en hamingja bara eins og það reiði kemur, reiði fer. Það er nákvæmlega sama með hamingjuna, hún kemur og hún fer, skilur. Já. Og þá má maður ekki halda sig allt bara ómögulegt þó hún sé farin, hún kemur náttúrulega bara aftur. Akkurat, einmitt. Þannig mér finnst rosa gott að vita það. Já. Og þegar þú ert að upplega og þú sért ekki hamingjusöm eða hamingjusamur, og þá er hún alltaf að fara að koma aftur. Já. Og bara, það er bara tímabil. Já. Þú veist, maður har alveg verið í svartnættinu þar sem maður er bara, það er allt ómögulegt og það mun ekkert verða betra og Já. ég er alveg svona á moment með Magga sem ég hugsa mjög oft þegar við erum einhvern tímann að keyra heim. Við erum búin að vera í einhverju heimsókn og ég bara, fer þessi tilfinning einhvern tímann heldurðu? Þú veist, þá spurði hann, ég bara, þú veist, þessi virkilega hræðilega sára tilfinning sem bara, mér líður bara eins og ég sé tóma innan. Ætlar hún fari? Og þú veist, að hugsa til þess núna, ég veit hvaða tilfinning þetta er og hún kemur, en þarna var hún bara stöðugt. Einmitt. Mér finnst það einmitt breyta svona hversu lengi hún er, sko. Já, akkurat. Og þegar þetta byggist upp hjá manni, finnur það að sorgin er að mæta, þó ég átti mig aldrei á því strax. Nei. Ég er alltaf jafn hissa. Já, skilurðu. Og maður finnur svona magnast upp, þú fer að sofa verð, þú fer alltaf að vera pirraðri, það er svona fer allt meiri í taugarnar að þér og ég skil ekki bara hvað er að gerast. Akkurat. Og svo allt í einu bara kveiki á pirrunni. Já. Bara auðvitað. Já. Auðvitað, skilurðu, maður er að syrgja. Þetta. Og þá þetta fór kannski dánadagurinn hans að nálgast, afmælisdagurinn hans að nálgast. Akkurat. Jólin til dæmis. Algjörlega. Og ég er ekkert endilega þannig séð jólabarn, en það er bara einhvern veginn, þetta er bara fjölskyldu tími. Já. Skilur allir saman og maður vill hafa þau hjá sér. Nefnilega. Ég bara tengi mjög mikið við þetta. Maður er svona, minnst ég aldrei, sko, það er rosalega oft það sem að gerist eitthvað. Það er kannski einhver svona tími eða bara kom eitthvað upp á, þú veist, einhver sagði eitthvað eða við fórum að ræða eitthvað og ég er einhvern veginn bara, ókei, þú veist, mér fannst þetta bara gott að tala um þetta. En síðan fer ég að taka eftir, bara, eða fatta einhverjum dögum eftir, bara, heyrðu, já, ég er búin að vera hérna með styttri þráð eða, þú veist, meiri bara kvíðan út í maganum og það er engin almennilega ástæða fyrir því. Og svo fer ég tilbaka og bara, jú, það var þarna trigger. Já. En maður fattar oft kannski svolítið seint. Já, og þetta er bara mitt góða punktur að maður þarf aldrei svona helst bara að skrifa allt niður, sko. Já, akkurat. Og átta sig aðeins á þessum triggerum, það bara eru trigger út allt, sko. Já, algjörlega. Maður gerir sér ekki fullkomlega grein fyrir nema maður fær bara að pæla virkilega í sínu andlegu líðan, sko, þessum tilfinningum, þessum yfirgnæfandi tilfinningum sem koma í líkamann. Já, akkurat. Það tekur yfir. Hvernig hefur verið fyrir þig að fara aftur á spítalann og svona? Sko, ég hef ekki farið aftur á spítalann. Þú er aldrei farið aftur? Nei. Ég er búin að heyra af öðrum sem var boðið að fara þangað, en mér var aldrei boðið að koma aftur, sko. Nei. Þannig ég veit ekki hvort að ykkur hafa verið boðið það. Sko, við sem sagt, Daniel vorum hérna aðeins að ræða áður en við byrjum að taka upp spítalann og svona áfallahjálp og ég í rauninni hafði samband sjálf, sko, við spítalann. Af því okkur var ráðlagt að fara og í rauninni af því að við vorum með Pálmar 4 mánaða þarna og bara svona mikla líkur á við þyrftum einhvern tímann að fara með hann. Já. Það var okkur ráðlagt að, ég man ekki hvort það hafa bara verið Hjalti prestur mögulega sem að ráðlagt okkur að fara upp á spítala. En við þurftum, sko, að fara 2 sinnum á fund til þess að bara fá útskýringu frá læknunum hvað hefði gerst. Já. Þannig að við svona, þurftum að gera það. En síðan bara, hafði ég samband aftur seinna og ég sagði bara, mér veist, við þurfum að fá að tala aftur við læknana af því þá var einhver tími liðinn og við vorum ennþá í svo miklu áfalli þegar við förum á þessa fundi. Einmitt. Þannig að við förum þarna nokkrum sinnum út af því að ég bara mundi ekkert frá þessum fundum, það sem þú voru að segja. Ég var náttúrulega bara í algjör áfalli. Þannig að við höfum svolítið farið, sko. Ég er enda farið, sko, náttúrulega ekki á rauninni gjörgæsluna eins og var þarna, en ég var alveg farið náttúrulega í barnaspítalann og með yngri strákinn náttúrulega undanfarið, það var kannski eitthvað veiku bara. Já. En ekkert alvarlegt. Nei. En þá náttúrulega verið í húsinu ekki náttúrulega samt í sömu sama rými, sko. Akkurat, einmitt. Ég held að mér varst óþægilegt fyrst að keyra framhjá bara. Já, algjörlega. En ég er samt bara búin að vera duglegur samt að íta mér út í þessar aðstæður, sko. Já.
Ég er búinn að akkurat. hlusta á öll lögin sem voru spiluð í jarðarförinu, það var ógeðslega erfitt fyrst. Já, En nú er ég bara búinn að, nú get ég bara hlustað á þau, skilur. já, Og ég er akkurat. búinn að vera svona að ýta mér út í þessar aðstæður. Mitt svona, hef mikið spáð í, þú veist, hvað á maður að ýta sér út í og hvað ekki. Og þú veist, hvað á maður að hlífa sér í rauninni. Og ég held maður þurfi bara alltaf að finna það svolítið sjálfur, hvar mörkin manns eru. Einmitt. Og ég er eins og þú, ég bara, þú veist, í rauninni vill vera með sem fæsta tryggjara. Þannig ég reyni að, þú veist, gera hluti sem ég finnst erfiðir og óþægilegir til þess að sé ekki, ég bara, út af því að fyrst, þá var það bara þannig einmitt, ef eitthvað lag kom, þú veist, ég var bara í búðinu, svo kom allt í einu eitthvað lag, eða, þú veist, það er svo ótrúlega erfitt. Maður eiginlega bara, þú veist, þá verður, lífið er svo hamlandi. Já, ég oft lendi að vera í bara búðinni að bara draga djúpt andan, sko. Já. Bara því kannski það er eitthvað sem minnir mig á. Já. Það getur bara verið manneskja í einhver ákveðin lykt eða eitthvað sem kom. Algjörlega, já. Og það er alveg ótrúlegt með þessa tryggara, sko. Já, það er það. Og ég bara einmitt lengi vel, þú veist, út veist ég alltaf heyra með búðina, hvað fólk tengi mikið við þegar það er búið að missa, hvað er skrítið að fara í búð. Einmitt. Og fyrir mig var það svo mikið að vera ekki að versla matinn fyrir hann. Já. Þú veist, það eru svona nokkri hluti sem hann borðaði bara og ekki við. Já. Og við bara svona, þú veist, bara eins og kaviar og bara geðveikt skrítið að fara ekki, þú veist, og taka kaviar. Bara eitthvað svona hluti sem maður kannski áður en maður... Finnur það þá í dag? Nei. Nei, en til að byrja með. Til að byrja með, já. Já, það er náttúrulega mjög margt eitthvað svona. Það ætlar ekki að fara úti, sko. Ég flutti, sem sagt fljótt eftir, ég er náttúrulega bjó hliðin á leikskólanum hans. Já, og maður fannst það bara eitthvað svo erfitt. Úff, ég trúi því. Og það var ennþá erfiðara samt að flytja því, sko, þar eftir með dótið hans, fötin hans, og allt sem ég þarf að fara að pakka niður. Akkurat. Og já. Og ekki taka upp aftur. Já, það var ótrúlega erfiður tími. Ok, trúi því. Ég áttaði mig ekki einhvern á því að þetta þarf ég að gera það núna. En þetta var samt líka bara skref sem að þarf alltaf að taka, skilur, og ég held að fólk átti sig ekki á öllum þessum öðrum skrefum til við að missa eitthvað, sko. Það er ekki bara að þú missir barnið þitt. Nei. Og hugmyndina að missa barnið sitt, skilur. Og ekki bara jarða það er allt þetta auka, öll fötin og allt. Allt sem að tengist manneskjunni. Já, ég er ennþá með tannburstarnas. Er það? Bara í glasi. Í glasi, er það? Já, en fallegt. 5 ár. Já. Já. Ég bara skil það mjög vel. Ég er þannig með snuðin hans, sko. Ég bara geymi þau ennþá. Ég bara með svona, hann fékk svona fjarsjóskistu í 4 ára afmælisgjöf. Já. Hann náði ekki að halda upp afmælið sitt, sko. Og já, fékk það frá bróðum mínum og ég sit þar svona alls konar hluti sem að, þú veist, að því að síðan náttúrulega eigum við lítinn strák sem að í rauninni bara fær herbyggið hans. Þú veist, þetta var mjög erfitt að navigata hvað ætlum við að gera. Einmitt. Má hann leika sér með allt dótið hans og þú veist, það mun brotna og allt þetta, sko. Einmitt. Og það voru bara mjög hæg skref og þú veist, Pálmi var mjög lítill, þannig að þú veist, það var einhvern veginn svona í góðum takti, sko, hann var ekkert byrjað að leika sér hvað sem sko, með. Mér finnst líka gott, sko, allavega mín megin, að með allt svona, skiluru, að hugsa bara að þetta mun skemmast og ég mun týna tannburstarnas og að mun hverfa. Já. Og mér finnst það sem ég líði þannig að ég verið undirbúnari undir, sko, þegar það gerist. Ekki bara að þetta má ekki gerast. Einmitt, það má eiginlega ekki vera þannig að megi ekki gerast. Já, ég er að segja það. Það er svo hræðilegt, akkurat. Það er að hafa þetta haldreipi að auðvitað verður sér tannbursti ekki að eilífu. Akkurat. Já, algjörlega, við bara, þú veist, fyrsta dótið sem að brotnaði, það var bara mjög erfitt. Mér fannst það bara ótrúlega sorglegt og ég var bara grátandi, ég var bara með eitthvað plastdrast frá tenni sem ég var bara grátandi með, sko, en síðan núna þá er það ekkert þannig, sko, og ég hef meira að segja að, þú veist, gefi bara ákvað að gera það, gaf krökkum í kringum hann eitthvað að dótun hans, þú veist. Það er einmitt sama og maður hugsaði sko. Já. Og mér finnst einmitt bara, við erum bara að tala um allt bara sem dettur í hausinn á mér, sko, en ég var rosa fastur á það til að byrja með að ég bara fór okkur einsta degi upp í kirkjugarð, bara alltaf. Já. Og þetta var farið að hrjá mig það mikið, kannski var klukkan orðin 11:30 nóttina, þess að fara að koma miðnætti. Ég var ekki búinn að fara og það bara var svo erfitt. Ég keyrði bara brunaði bara til að ná deginum, skilurðu. Þetta þurfti náttúrulega bara að brjóta. Já.
þetta ekki hægt. Nei, Nei. og þá líka fyrir að átta þig meira á að það ekkert endilega að þú sért hjá honum upp í kirkjugarði. Veist, fyrir mér, núna, þá hugsa maður alltaf bara, hann bara alltaf með manni og maður getur kveikt að kerti heima eða mynda á honum eða eitthvað svona. Mér finnst það allavega auðveldara fyrir mig að svona aðeins aftengja kirkjugarðinn, sko. Algjörlega, já. Já, mjög skrítið samband við kirkjugarðinn, Já. sko. Ég svona, mér fannst bara svo martraðarkennt að hann væri Já, grafinn þarna niðri og mjög lengi gat ég ekki bara staðið þarna án þess að hugsa um hann í kistunni. ég er sammála því og þetta kemur dálítið aftan af mér stundum. Já, það gerir það. Ég er ekkert að hugsa þetta, svo allt í einu svona, ég rótt upp í kirkjugarði kannski Já. og svo allt í einu dettur þetta þessi raunveruleiki að hann sé í kistunni. Já. Þá alveg bara svona, fæ Já. ég bara svona alveg yfir mig. Já. Þetta er svo ónáttúrulegt. Já, og það er svona eins og maður sé alltaf átt að segja á því aftur bara, já, hann það. Ég veit það. Og það, þú veist, hann er svo nálægt manni en samt ekki. Já, Hann er svo langt frá manni og svo nálægt manni. Mér finnst það eitthvað svo ríkalega erfitt, sko. Og kistulagningin fyrir mér var svona eiginlega get ég sagt að það hafi verið stærsta áfallið. Svona Já. kannski fyrir utan það þegar þau segja mér fréttirnar, sko, eða okkur. já, einmitt. En bara þá var ég einhvern veginn, þá var maður smá meira inn í raunveruleikanum þegar kistulagningin var. Þá voru nokkru dagar náttúrulega búin að líða á milli. Já, Og já, þannig að ég einhvern veginn fæ þá mynd hérna og það er það sem ég hef verið að vinna mest með í Einmitt. áfallameðferðinni sem sagt. já, þetta auðvitað bara, finnst mér bara mikilvæg partur af bara að rauninni samþykja dauðan, sko. Já, Að maður sjá þetta, sko, því veist, ég held svona ef að hausinn á mér sér þetta ekki, þú veist alltaf þá að búa til að hann er raunverulega ekki farinn, skilur við. akkurat. Ég fekk alveg svona því að ég var náttúrulega, þetta var orðið þannig að við náttúrulega vorum með viku og viku því við vorum ekki saman lengur og og hausinn á mér eiginlega bjóð til að hann væri hjá mömmu sinni. Já, ég Fattar. skil það. Þó hann sé bara dáinn. Já. Og það var svona eins og hann var bara, hann er eins og hann kom aftur, eins og Já. kom alltaf bara einn strákur, Já. skilur við, aðra hverju viku. Og það er eiginlega magna hvað hausinn bara endalaust að búa okkar til, sko. Já, Haldur þetta, trúirðu á því, finnurðu fyrir stráknuðinum? Finnst þú finnir eitthvað fyrir já, mér finnst það. Mér fannst það meira fyrst. Já, Ég var rosalega upptekin af því að, þú veist, vilja mitt sjá einhver svona merki og þannig, þannig ég var rosalega mikið að pæli því. Mér finnst það aðalega núna í gegnum Pálmar. Ef Já. hann byrjar að syngja eitthvað lag sem var, þú veist, svona Já. svolítið Gunna lag eða eitthvað svoleiðis, eða fer að segja eitthvað sem að Gunnar sagði alltaf eða eitthvað svoleiðis, þá er ég svona, Gunnar er hérna. einmitt. Já, en þú? Mér finnst ég oft finna fyrir svona hreyfingum og annað bara þegar að fara að sofa, sko. Já, Þess að ég sjá okkur að skugga, veist. Já. Maður veit ekkert að hausinn bara eitthvað að búa Já, þetta til, sko. og ef það er þannig, mig þá er langar það bara bara að allt trúa í því. lagi. Já. Já. En til að byrja með þá lendi ég stundum í því fannst mér, sko, þegar maður alltaf héti Jökull Frosti, mjög Já. kalt nafn Já. og kannski mætti upp í kirkjugarð og bara ekkert sem sagði til var að fara að snjóa eða eitthvað, þá bara leiði mætti bara snjóar Vá, einmitt. eða kemur eitthvað rók eða eitthvað. Akkurat. Það voru með svona, það var bara algjör logn, það voru með svona kringl eða svona hring eitthvað Já. með svo 7. júní bara blæst á þetta og snýst þetta, Einmitt. veit ekki hvað það heitir. Já, ég skil hvað Já. þú meina. Og algjör logn, ég mæti og þá byrjar hún að snúast, Einmitt. eitthvað svona. Ég hef heyrt þetta áður, með nákvæmlega þetta. Já, Sko, þú veist, alveg nokkur sinnum að þetta sé eitthvað svona sæn frá krökkum með svona, ég Já. setti svona sko upp í kirkjugarð hjá Já. Gunna. Að það sé eitthvað svona, þú veist, að það er bara engi vindur og samt snýst þetta. ég er alltaf kannski að tala um þetta líka í öðrum podcastum, Já, sko. já, En einmitt. mér finnst þetta allavega svona sem er svona maður mann mest eftir, sko. Stefnir að fara Akkurat. að pæla í eitthvað svona. Já, akkurat, með svona sæn. Mhm. Ég bara, ég fór að hugsa allt í einu og þú varst að tala um dótið hans og að pakka því og svona. Mhm. Og sko, eitt af svona skrýtnustu skrefunum sem ég var ekki búin að hugsa út í var einmitt þetta með matinn sem að hann var bara að borða. Og ég var að hugsa út í bara svona moment sem ég ekki pælt í lengi að í ískapnum heima þá vorum við ótrúlega lengi með matinn sem að hann bara borðaði. Bara gátum ekki hendunum. Já, já, Þú veist, og bara, þú þarft að gera þetta. Það er bara Einmitt. skref sem þú verður að taka. En við vorum bara, það er bara eitthvað svo rám. já, maður er dálítið svona að ýta þessu frá sér Já. að þurfa að takast á við þetta. Mhm. Og talandi um að takast á við eitthvað, sko, mér fannst eiginlega magnað hvað hausinn á manni og allt
hvað skammtar manni sorginni svona, Já, mér fannst ég alltaf svona, já, ég er góður, já, ég er ekki góður, já, ég er góður, ég er já, ekki góður. já. Og Hann getur bara tekið ákveðið já, mikið. ég er að segja það. Mhm. Og svo lenti ég oft í svona dálítið sorgar, ég myndi ekki kalla þetta sorgarstíflu. Það er bara þess að Mhm. ég gæti ekki verið meira að sinna sorginni og þá fór bara að koma upp bara önnur svona vandamál hjá manni, Já, eitthvað gamalt kannski. já, Þú veist, ég þurfti eitthvað bara bara að svona takast á við kannski eitthvað gamalt tráma, skilurðu, já, bara sem akkurat. krakki eða eitthvað. Það er náttúrulega talað að bara áföll gera þetta Já, og þau tengjast svona saman eða þannig. já, Þannig að þegar þú lendir í áfalli að þá fer heilinn hvenær leið mér líka illa. já, Þú beint veist, þangað. hugsum aðeins það núna, bara er þið frábært. Þannig maður hefur unnið bara á þessu öllu. Mér finnst Mhm. mjög mikilvægt bara eins og ef við má koma einhverjum skilabóðum út, það er að Já, fólk bara vinni í þessu. Það er ógeðslega erfitt sko, þetta er ekki auðvelt. nei, En bara þess að ég fór til dæmis bara í virk og allt já, þetta. einmitt. Um, og maður sótti bara öll námskeið sem maður hélt að maður myndi græða eitthvað á og Já, sem græddi maður bara ekkert á mhm, og önnur græddi maður bara helling á mhm, og mér finnst þetta með bara mikilvæga punktur að það er bara að pröfa allt og vera alltaf opinn fyrir þessu mhm. og ef það virkar ekki þá er það bara allt í góðu, þá Já, veistu það bara já, en ef það er eitthvað sem að virkar og kannski ekki allt í námskeiðinu heldur bara eitthvað þá safnar þessum rauninu, ég kalla það bara verkfæri, mhm, þá bara safnar því og þannig ertu að fara að ná að vinna úr þessu bara með það að já, nota það sem hendar þér, þetta hendar bara ekkert öllum það sama sko. nei, algjörlega. Ég bara klárlega, þú veist, af því að ég segi alltaf að ég hafi tekið svona ákvörðun að lifa áfram, sko. Mhm. Og þá var ég bara mjög staðráðin í því bara ef ég ætla að lifa einn áfram og þá ætla ég að verða aftur hamingjusöm, ég ætla að reyna að finna hamingjun aftur og þá ætla ég bara að segja já við allri hjálp sem býðst. Já, En það kom mér alveg á óvart hvað ég þurfti að sækja hana mikið sjálf. já, Það er þótt að þú lendir í svona hræðilegu áfalli og maður heldur kannski þegar maður heyrir svona bara já vonandi fáðu bara alla hjálp. Það er ekki þannig. alls ekki. Maður þarf að sækja sér þetta. Maður þarf að segja þetta allt sjálfur sko. Mhm, Og líka ef við talum um þetta, þá fannst mér svona, ég veit ekki hvort þú hefur upplifað þannig, en til að byrja með, þá fannst mér allir vera rosa mikið svona með manni, mhm, bara, ég myndi segja svona fyrsta mánuðin, já, eða minna jafnvel sko. já, Svo fann maður bara hvernig aðrir fóru að halda frá lífinu og hvað þetta mhm, fjaraði bara allt út. já, Og allt í einu var maður bara satt maður uppi einn líku við með bara sárt ennið sko. já, Og þurfti bara virkilega að sækja mitt og sem þú segir, sækja þetta allt sjálfur. já, það Það er er þannig. dálítið þessi raunveruleiki sko. Já, það er bara ákveðið mikið sem að fólk getur gefið af tímanum sínum og það er bara sárt og enskiljanlegt. Já, En já, klárlega, maður þarf svolítið og ég held að bara sko yfir höfuð þegar maður talar um áföll að þá er það þannig að það er engin annar að fara að koma og allt í einu laga nei, það sem að er vont sko og maður þarf svolítið mikið bara að ákveða sjálfur, ok, ef ég ætla að lifa góðu lífi þá þarf ég að vinna. og mér finnst þetta aldrei góða punktur að þetta er bara undir okkur komið sko, Já, okkur sjálfum. já, Það er alveg hægt að fá aðstoð frá öðru fólki en þau mhm, eru samt ekkert að fara að sjá þetta fyrir okkur sko. nei. Og, og líka bara, þú veist, þegar maður talar svona sálfræðihjálp til dæmis, áfallameðferð, þú veist, endurhæfingu, allt svona sem þú ert að fara á. Þetta er að vera verra fyrst áður en þetta verið gott. Sammála því. Og ég held að það stoppi kannski fólk stundum af því að þegar maður fer að rifja svona upp að þá koma alls konar aðra tilfinningar og mitt önnur áföll og maður Já, er hræddur við það. En þetta er allt þess virði í lokin en þetta er rosalega erfitt á meðan að maður er að vinna í þessu öllu og og ég er alveg sammála því, þetta verður svona, þetta er verst fyrst, það er bara hræðilegt og fyrst. Já, ég triggerast ennþá, mhm, en maður finnur bara miklu minni líkamlega einkenni við það, skilur 100%. Já, og þá fær ég alltaf bara, herðu, ég er á ok, góðri leið, sko. já, Það skilur mér svo mikið staðfesting, það er að fá það. triggerinn bara eitthvað á líði illa, Já, en ekki jafn illa, skilur akkurat, bara, heyrðu, ok, ég er ekki Já, alveg bara einmitt. að farast inn í mér við þetta, akkurat. Já, ég bara, og ég hef svo oft hugsað að núna við höfum þurft að fara tvisvar sinnum, ég held já, tvisvar sinnum upp á barnaspítala til dæmis með Mhm. Pálmar og þú veist, ég er rosalega fegin að vera búin að vinna mikið með Einmitt. áfallið af því að það er náttúrulega bara, þú veist, það var erfitt að fara þarna inn og það er erfitt, þú veist, ég bara hugsaði bara, heyrðu, að ég labba hérna inn á barnaspítalann en ég er ekki að fara með hann heim aftur. Einmitt. Heili minn fer að hugsa Já, það. Þannig ég þarf að vera komin á annan stað. það er líka að þegar við erum búin að upplifa þetta, að þetta er aldrei svona að upplifa að raunveruleiki að lífið
getur alveg gerst eins og þetta, við getum bara mist out of nowhere fólkið okkar, skilurðu. Það er mjög eðlilegt að að maður sé hræddur það. Að því fyrir þetta þá hafði ég minnstar áhyggjur af þessu, sko. Já. Ég bara, þess að maður eignast börn og þau verða bara með mann að eilífu, sko. Já. Þetta var ekkert eitthvað sem að mér datt í huga geti gerst. Nei. Þess að maður er það mikið inn í sinni búblu, sko. Inni bara algjörlega. Og þarna þegar maður er rifinn úr þessum raunveruleika og átt að sjá því að þetta er bara hægt, þá fyrir þau bara að hugsa aðeins öðruvísi tímaðinn, sko. Já. Og líka fólkið þitt. Já, algjörlega. Algjörlega og allt bara eins og við höfum komið smá inn á bara þetta með að bara hvað ætla ég að vinna við, hvað ætla ég að eyða tímanum mínum í, þú veist, hvað er mikilvægt í lífinu, þetta fyrir náttúrulega verður bara öðruvísi fyrir manni. Já, maður er miklu minni þolinmæði ef það er eitthvað sem bara er ekki nóg, þess að mér finnst vera að eyðsla á tíma, þá hætti ég því frekar, sko. Já, akkurat. Bara ekki spurning. Bara maður á ekki að vera í vinnu sem er ekki hamingjusamur í til dæmis. Alls ekki, sko. Og bara auðvitað er ekkert allt gaman í vinnunni, það er bara eðlilegt, en sko, þú veist, samt að maður sé ekki bara að verja 8 tímum á dag og bara vansæll. Það er bara að maður gerði það einhvern tíman, þú veist, það er bara galið. Maður auðvitað átt að segja á því þegar maður hoppar ekkert yfir í hvaða starf sem er, sko. Nei. En kannski allavega að reyna að stefna á því og ef maður er óhamingjusamur í einhverju starfi, þá allavega getur maður reynt að koma sér eitthvað annað á næstunni. Já. Hvernig er fyrir þér svona, ég hef verið spurt næst í alla sem komið svona myndir og myndbönd og þannig af honum? Hvernig ertu með það? Hvernig er það fyrir mér? Já, bara svona hvernig ert þú með það? Geturðu horft á myndbönd og skoða myndir? Já, til að byrja með þá var maður smá forðast á, sko, það er eins og maður væri svona, veist, ég líka með myndir, skilur, út slíðstægin og allt þetta. Það líka maður bara svona hratt framhjáði, sko, maður reyna að forðast þetta að horfa, að mæta þessu, sko. Já. En ég alveg stoppa líka og svona vera að skoða það, bara til að takast á við þetta. Tókuðu myndir á spítalanum? Já. Og en já, ég er náttúrulega bara með sér möppu, bara með allt sem ég á með honum og er bara reglulega að skoða og hlusta á röddina og svona. Já. En hann átti systkini. Já. Hvernig hefur það verið að svona takast á við þeirra sorg? Bara mjög erfitt og maður auðvitað bara, ég man bara eftir, maður var svo hræddur sem sagt, hann átti náttúrulega bara, átti eldri bróðir sem var 6 ára þegar bróðir hann stóð, sem sagt, í dag er hann orðinn 11 ára gamall, sko. En hann alltaf var bara svo hræddur hans líðan, sko. Já. Svo fekk ég bara svo geðveika línu frá sem sagt, meinir að vera með Matthildur sem er með hún er prestur í Vítalarskirkju og ég fekk bara þessa setningu, svo lengi sem að þú ert í lagi, þá er hann í lagi og þá fór ég bara að einbeita mér á mér, sko. Einmitt. Að þau eru með fyrirmynd. Já, ef þau sjá bara ég er í lagi, ég get líka bara haldið utan á þau. Já. Ég verð aldrei 100% en ég get verið kannski aðeins betra en 0%. Já, akkurat. Þannig að þá get ég líka bara gefið meira til hans og það er auðvitað, öryggið hans er bara ég, ekki, ef ég væri fyrir ruglinu og myndi ekki ná sinnunum og annað, þá finnur hann fyrir því, sko. Auðvitað. Þannig að fá þessa setningu bara svo lengi sem þú er í lagi, þá er hann í lagi og þá ákveðum bara slakaði aðeins á að pæla í honum. Já. Og vissi alveg að þetta myndi smitast í hann. Akkurat. Bara það sem maður er að gera, sko. Já. Og svo eru börn bara svo miklu betri í þessu en við, sko. Já, og svo komu þetta bara upp og niður hjá honum líka sem að maður bara aðstóra hann með, sko. Hann er ótrúlega flottur hvernig hann er að tækla þetta, sko. En nú áttu 2 ára. Já, nú er einn nýrkominn og þá er það annar vinkill, sko. Já, hann þekkti hann ekki. Já, hann þekkti hann ekki neitt, sko. En svo líka er þess að kona mín, hún Díana er hún þekkti hann ekki heldur, sko. Nei. Þannig að þau eru saman í því. Þau eru saman í því. Og það var bara verkefni mitt og hans Rolls sem er þá eldri strákurinn að raunir tala hann við þau og svona segja hvernig hann var og svona. Að ég held að hinn verði alveg, hann er alltaf farin að benda á hann og veit hvað hann er á myndum, sko. Já, akkurat. Þannig að þá er þess að ég er búin að gefa honum Rolfi, elsta stráknum, smá verkefni að það geti verið hans ábyrgð að segja honum frá honum og svona. Að gefa honum eitthvað hlutverk. Já, algjörlega. Já, mér finnst þetta er flókið. Man langar rosalega mikið að þau
þekki, þú veist, og Pálmar var 4 mánaða þegar Gunnar lést, þannig að við höfum svona reynt að tala bara mikið hann og sýnt honum myndbönd og myndir og náttúrulega hann þekkir hann einmitt á mynd og allt þetta. Og svo ég svona, hversu mikið á ég að vera, þú veist, hversu mikið segi ég, hversu mikið ég alltaf að nefna hann eða þú veist, Einmitt. maður er alltaf að finna eitthvað svona jafnvægi, sko. Mér finnst aldrei svona hjá okkur finnst mér svona ef hann biður að bæða eitthvað þá reynir maður að vera á staðnum á sínum. Akkurat. En maður á ekkert endilega, eða finnst mér, líka heyrt að vera ekkert endilega að ýta alltaf að honum. Akkurat. Heldur bara til þess að leyfa þessu að vera á þeirra hraða. Ég hef einmitt reynt að grípa, þú veist, þegar hann segir, þú veist, hann byrjar að segja núna, þú veist, hvar Gunni og eitthvað svona, sko. Og að benda á myndina núna, svolítið að pæla, skilur ekki alveg af hverju við erum 3, þú veist, að því að hann skilur, finnst mér meira myndirnar á okkur þegar við erum 4. Já, Og hann svona, og hann og Gunni saman, þú veist, Já. Pálmar og Gunni, og hann svona, þetta er stóri bróðir minn og hann skilur það, en hann náttúrulega veit ekki alveg, Einmitt. auðvitað skilur hann þetta ekki, en svona myndir af mér og Magga og Gunna og sko frændsyskinum með Gunna. Og hann bara, Lena frænka mín hérna með Gunna en ekki mér, þú veist, þetta er bara besta vinkona mín, þú veist, hann finnst það alveg skrítið, sko. En þetta líka, veist, ég fór að hugsa svona, þegar þú ert að gefa gjafir og annað Já. og skrifar á kortin frá, Já. hefurðu hugsað þetta? Já, heldur betur. Og ég alltaf bara svona, á ég að setja hann eða á ég ekki að setja hann? Fyrst var ég eiginlega að setja hann og núna ég samt setja hann ekki, sko. Nei, ég bara nákvæmlega sama. Við settum hann alltaf fyrst. Já. Og síðan gerum við það ekki lengur. En mér fannst það ótrúlega, ég var svona, ég að svíkja næstu því, sko. Já, þetta er alveg ótrúlegt þegar maður fær í hausinn, sko. Já. Og bara, þetta hræðsla við að hann gleymist, sko. Ég veit það. Manni langar, það bara stærsta hræðsla, manni langar ekki að hann gleymist. Bara hann var bara svo stór part á lífunum hans og manni langar ekki að þetta verði bara eitthvað svona, já, nú er hann farinn og það bara þannig. Og þetta er dálítið sem að ef við förum út í þá greinadaginn sem ég að gera, Já. það þetta bara til að heiðra minningu hans og reyna að halda dálítið hann nafn hans á lofti. Já. Hvað ertu búin að halda þetta oft núna? Þetta er núna í 3. skiptið. Já. Sem sagt svona viðburður. En ég er búin að þetta er eiginlega 4 ár. Og þetta að verða til, við erum að við erum í eitthvað sem heitir Örninn. Já. Það er eldri strákurinn og þar er hann í svona úrvinnslu með rauninni jafn öldrum sínum, krökkum á hans aldri, sem eru rauninni að gera alls konar verkefni, hittast einu sinni í mánuði. Það að gera alls konar svona verkefni tengt sorginni. Þetta getur verið þetta er allt mjög listrænt, fyrir að tala rauninni bara hvað þau eru að upplifa með tilfinningur og annað og gert án þess að þau séu endilega að tala það. Þetta er til dæmis eitt dæmi, þau voru að gera jólakúlur. Þá fengum við bara svona glæra kúlu fullt á svona borðum, nokkra liti og þetta útskýra okkur ég er að upplifa þessar tilfinningar. Rauður var táknað kannski reiði, gulur táknaði kannski bara hamingju eða eitthvað. Og þá að setja þetta allt hvað þau eru að upplifa, loka og svo þetta sem er á trénu, skilur. Bara svona dæmi. Já. Og meðan eru fullorðið fólk, við sem komum með börnin okkar, við fáum alveg fræðslu líka. Það er bara alltaf eitthvað fyrirlestur og okkar á meðan. Já, þetta er svo flott starf hjá þeim. Já, og svo er alltaf matur, þetta snýst samverustundu líka. Já. Borða allt saman eftir á. Og ef ég tala um þetta er málefni sem ég er að styrkja út frá þá greinandeginum. Þannig þetta er bara söfnun fyrir svona málefni. Og tilgangurinn á mér er bara að safna fyrir börn sem mist hafa systkini eða foreldra og halda utan á þau. Þannig að Örninn til dæmis hvað segir maður, félagssamtök? Já, þetta er svona félagasamtök. Já, góðgera félagssamtök, sem eru að styrkja börn í sorg. Þau eru með svona, þau eru ekki endilega að styrkja þau, en þau eru með þessa vinnu, skilur. Það er bara sjálfboðaliðar og bara, þetta er allt fagfólk, margir lærðir, til dæmis sálfræðingar og annað. Já. Og þau eru að sjá þessar samkomur og svo meira þess að fara þau í vatnask og annað bara kannski yfir heila helgi eða nokkra daga. Já, vá. Og þar fór hann bara, held ég 8 ára gamall eða 7-8 ára gamall, bara í fyrst skipti, þekkti ekki neitt, en varst þetta allan tíman, sko. Og þar eru að gera alls konar verkefni líka og þetta er bara svo sjálfseflandi fyrir þau. Ekkert smá. Og líka sko að þau séu með eitthvað sem eru að upplifa það sama. Já. Maður veit það sjálfur, það er svo mikilvægt. Þú þekkir sjálf að þú getur ekki, það er eiginlega erfitt að tala með fólk sem skilur þetta. Já. Og það er allt annað eins og bara, ég finna bara eins og tala við þig, það er allt annað að tala við þig að þú bara skilur hvað ég er að tala um. Já.
og þó þetta sé ólíkt líka, en þá bara ertu samt svona aðeins að skilja Já. og kannski opnari fyrir því. Og þetta finnst mér ótrúlega mikilvægt. Já. Og með þessu hef ég náð bara að gera mjög fallegan dag. Ég oftast með svona, með æfingu dagsins sem þá eitthvað út frá því hvað hann hefði orðið gamall og alls konar þannig. Og svo ég bara búin að fá alls konar tónlistamenn sem alltaf að spila líka á milli æfinga, og það náttúrulega opið fyrir alla líka, og það bara fólk að mæta með börnin sín með andlitsmálingar fyrir börn og alls konar þannig. Og svo ég með eitt mjög spennandi núna sem ég búin að vera bara með í hausnum ótrúlega lengi. Já. Það að alltaf verið draumur hjá mér að vera með ljósasjó. Já. Það svona lasersjó. Já. Ég hef verið að DJ eitthvað og alltaf var draumur, þó ég veit að það sé alveg útiloka, sko, ég fer að þangað. Men þá sá ég alltaf fyrir mér eitthvað ótrúlega flott lasersjó. Þannig núna ég búin að hanna smá sjó og sem mun heita Sveiflur sorgarinnar. Vá. Skilurðu, sem dálítið ég ætla að útskýra það þannig að þá magnast upp. Það verður dálítið triggerandi því ég með alveg hjartslátt, ég með svona spítalamónitor og svo alveg flatline, sko. Okay. Þannig að á að vera mjög triggerandi, en svo magnast upp tónlistin og verður svona áfallið. Svo dettur tónlistin niður kannski bara í eitthvað svona don't worry, be happy, bara því þarna ég frá sorginni og bara smá pása, en hún var mjög stutt. Og svo bara aftur í svona frekar svona mikla, svona, maður kallar með þetta bara svona, þú veist hvað, Skrillexir og svona technotónlist. Já. En þetta líka bara þegar þetta ljósasjó, þetta getur ekki bara verið rólegt, en þá það svona toppurinn á sorgin alltaf, svo droppar það niður aftur þegar ég fæ pásuna og svo upp aftur. Skilurðu? Og ætlar að útskýra þetta áður en að... Þetta verður útskýrt, já. Og svo ég líka búin að fá Ólaf Darra til að tala inn á sýningunni í byrjun, sko. Þú veist, hann segir þá, kæru gestir. Já. Með sinni rödd. Já, en ég er búin að fá það sent, ég er mjög spenntur. Og svo mun að enda dálítið óvænt sem að engi fara við það. Þannig að núna 2. mars. 2. mars, það afmælisdagur hans Jökuls. Það afmælisdagur hans Jökuls. Og þetta mun alltaf fylgja, þetta hefur verið núna síðustu áttatilum svo laugardegi, sunnudegi, nú þetta mánudegi. Þannig að alltaf 2. mars er græni dagurinn til að heiðra minningu hans. Og þú ert að halda hana dag til þess að styrkja málefni sem að tengjast börnum í sorg. Og líka bara til að vekja þetta athygli á þessu, þetta sé til fyrir börn. Það er ekki allir sem vita því. Nei, alls ekki. Og ég var bara mjög heppinn, þú veist hvað ég meina, heppinn að Vítaneskirkja var að halda hann utan okkur, sáum útförun og svona, og þannig komast við inn í þetta starf. Og vitum að því. Já. Þannig þetta, sko, að þarf þetta pening til að halda svona stað sem gangandi, og þá reynum við að svona með það að safna. En á sama tíma skilur þetta líka bara til að vekja athygli og hefur aukist rosalega mikið í þetta starf, að krökkum, sem auðvitað sorglegt líka, að þau hafa upplifað það að missa eitthvað. Já. En bara að þau hafi eitthvað haldur upp á eitthvað vettvang til að geta farið á. Og það líka þetta, að þegar maður lendir í svona að vinna við eitthvað svona sem miklu stærri maður sjálfur. Já. Það ótrúlega gefandi. Já. En líka þetta erfitt. Já, þetta tekur af manni og mér finnst fólk svo oft spyrja mig, þú veist, eitthvað svona finnst, þú veist, hvað heldur þú að vera lengi með, þú veist, hlaðvarpið og þú veist, þetta, og það hefur alveg fólk verið sem hefur sagt eitthvað svona, þú veist, gott að vera bara endalaust að tala um þetta og eitthvað svona. Ég held að það sé bara miklu betra, sko. Já, ég líka bara þannig gerð. Já, það mín upplifun, sko. Já, það hjálpa mér rosalega mikið. Auðvitað, þetta líka krefjandi og koma upp alls konar tilfinningar, en ég líka bara ekki hrædd við það. Ég bara veit að það partur af þessu, sko. Já, og líka bara þess að segja, þetta fólk á sínu hraða. Já. Þó það fær ekki að tala um þetta strax, þá það ekki rangt, sko. Nei, akkurat. Og það getur tekið nokkur ár, sko. Bara algjörlega, fólk bara með, þú veist, við höfum náttúrulega lært rosalega mikið inn á það, ég og Maggi, við erum mjög ólík. Já. Hann alls ekki þar að vilja tala um þetta endalaust og ég dró hann eiginlega hingað, sko. Einmitt, og það bara ólíkt. Ólíkt, akkurat. Það bara eðlilegt. Við fengum það líka bara mjög snemma, bara þið munu vera rosalega ólík. Við fengum bara að heyra það mjög snemma og það var bara mjög gott. Og bara ykkar verstu hliðar að fara að koma út. Já. Ég bara, frábært. Æðislegt. Ég ekki með slæmal. Nei, ég aldrei fyrir. Nei, en já, ég mjög spennt að fá að sjá þetta. Já, ég ótrúlega spennt að sjá þetta. Já, þetta verður fallegu dagur. Ekki spurning. Já. Og eitthvað svona sem að þú hefur tekið, eitthvað sem hann kenndi sem að þú hefur tekið út í lífið?
tala hann kendi mér í stöðunni bara áfalli kendi mér alltaf bara svo mikið, sko. Já, Að þegar hann eins og við talað að raunveruleikinn er bara svona, já, maður getur bara að mista eitthvað og raunir bara, já, kennt mér eiginlega bara á sjálfa mig, sko, ég myndi segja það. mhm, akkurat. Það er bara þannig, sko, náttúrulega, eins og segja, liðið bara í 4 ár og eins og þetta var svo óvænt að maður átti bara alls ekki von á þessu. Nei, En ef eitthvað svona, kennir mann eitthvað, þá er það bara að hvað er mikilvægt að hugsa sjálfa sig, sko. mhm, Og hlúa algjörlega, að þeim sem eru okkur næst. Því maður akkurat. átta sig ekki á því bara fyrir en þau eru bara farin, sko. Nei, akkurat. Fattar þau? Mér finnst líka bara svo góð setning sem þú varst að segja með að það verður í lagi með, Já, þú veist, börnin okkar ef við erum í lagi, já, sko. Bara nákvæmlega. hvað maður þarf að, maður er svo fljótur að setja alla aðri í fyrst sæti. Maður þarf að hlúa svo vel að sjálfu sér. Svo líka bara hvað tíminn flýgur, sko. Já, Á þessum tíma alltaf í hans lífi, 4 ár, þá er hann alltaf mikið í skóla og bara, það er alltaf að gera svo hratt og mhm, þessi 4 ár liðu alltaf bara eins og bara nokkri dagar finnst mér, sko. já, Og þetta er samt bara allt lífið hans, sko. Og ég veit þegar maður það. svona hugsa tilbaka, svona moment ég er alltaf með eitt moment þegar ég hélt árum í flugvél og Mhm, leiðin bara til Spánar eða eitthvað. mhm, Ég man ekki eftir þessu, ég er með mynda mig samt, sko. mhm, Þess að þýðir bara hausinu verið út allt og mikið að gera, skilurðu, og maður bara einhvern veginn er ekki í momentinu. akkurat. Ég næði ekki eins ennþá í dag, sko, en maður er ennþá alltaf svona að reyna. Mhm, Og fyrir mig hefði verið svo mikilvægt að reyna að muna svona moment. já, En ég er alltaf að reyna að muna á já, vera í momentinu, svona já, átta sig aðeins á þessi símar og alltaf í dag er svo já, auðvelt að vera bara ég veit það. algjörlega út af lífinu, sko. Og Já, ég er mjög slæmur þar, sko. já, Ég er alltaf að reyna að vinna mig tilbaka úr því, tilbaka, sko. já. Og, Ég fundi það svolítið með AirPodsin. Þau eru ekki að gera mjög gott, sko. já, Þú veist, ef ég er of mikið með AirPods, þá bara er ég ekki á staðnum. einmitt. Þá er ég bara, þú veist, einhvers staðar annar staðar og ég er kannski, þú veist, að gera eitthvað en er líka að hlusta á eitthvað og æskilur, maður þarf alveg að passa sig, Já, og það er líka að minna mann bara á, sko, bara, Já, kannski búin aðeins mikið í símanum bara. já, Takk. að bara algjörlega, Já, sko, já. Og svo fer mann að líða illa og maður er eitthvað býttu. já, Já, einmitt. heyrðu, ég er bara búin að vera bara alveg, Bara fastur í símanum. já, Þetta er alltaf neðist. þetta er svolítið tímaþjófur, sko. Ég veist líka svona eins og núna, maður er svo mikið að vinna í þessum degi, ég er bara alltaf að tjekka ok, þetta ég Já, er með vefsölu líka já, til að já, styrkja já, fyrir málefnið og svo er já, maður núna með skráningar og æfingar, þeir sem ætla að æfa, skilur akkurat, hann er alltaf að rífresta það og vonast til að sé okkur að skrá sig og já. svo maður, Getur útskýrt þetta aðeins betur með hvernig grændagarinn er, sko, með þessar æfingar og þannig? já sko, þú getur skráðið á æfingu og það er samt bara takmarkað, Já, en það sem ég er alltaf hræddur við þegar ég tala mikið um þessar æfingar, já, þá heldur fólk að þurfa að æfa til að mæta, en já, það er bara ég alls sko, ekki þannig, sko. ég viðurkenni, ég var smá þar. Já, Ég er bara búin að vera, eitt af því sem hefur verið erfitt fyrir mig og Magga er að koma okkur aftur í bara líkamlega hreyfingu. Við erum bara já, svona að ströggla þar og erum, þú veist, einmitt, núna einhverju svona að reyna að taka okkur á. En ég hugsaði bara eitthvað, þú veist, ég þarf eitthvað að fara að vera í einhverju æfingu þarna og ég já, er já, ekkert í, þú veist, nógu góðu formi til þess að vera að gera það, sko. það er bara alls ekki þannig, sko. Ok, Það er bara takmarkað, það er bara 250 mann sinna á að æfa, já, skilur já, svo er bara opið og allir er með að koma. já, Það er bara tónlistaratriði eins og við erum með Vibe sérstaklega eins og fyrir krakkana já, og þá er þetta bara eiga allir að mæta með börnin sín já, og það er andlismæling og þau eru að elska þetta, sko. Þau geggja, eru bara að elska að vera í þessu umhverfi. mitt, Svo kemur alltaf, ok, segjum bara hvernig þetta er. Það er klukkutíma æfing, já, svo er alltaf hálftíma tónlistaratriði, klukkutíma æfing, hálftíma tónlistaratriði. mitt. Þannig virkar þetta. Og Bara allan segjum að daginn. ég sé að koma og ég er að horfa á tónlistaratriði, svo kemur æfingin, er ég þá áfram? Þá máttu vera áfram. Já, Það er opið svæði, já, tónlistarsvæði og raunir bara venjúið og svo mhm, er til hliðar æfingarnar. ok, Og þannig að þetta er svona skipt þannig. mitt, Og það er þess núna, nú er ég með í samstarfi líka við Dominos og þeir ætla að vera að gefa mér alla pítsur sem ég mhm, er að selja þá bara fyrir fyrir tilstyrkja, málefni. já, Svo verðum við með fría drykki frá Ölgerðinni mhm, og ég náttúrulega er að gera búninga í samstarfi við Háverslun og svo er ég með líka merch sem mhm, að heitir ID Group sem er að hjálpa mér með það. mhm, Náttúrulega Vörglas er að gefa mér auðvitað bara húsnæði sem er geðvegt, sko. já, Ólís er líka að hjálpa mér, ég er með mhm, risa fyrirtæki, Luxor auðvitað. mhm, Þannig það er alltaf mikið umfang núna, sko. já. Og ég er Þetta ótrúlega spenntur, sko. já, og gaman líka hvað þetta hefur svona breyst með árunum og Já, þú veist bara, það er alltaf líka skemmtilegt þegar mann bara næra að gera þetta, maður er með eitthvað svona, einhver sýn. líka bara að maður sér allt í einu fólk vera í sokkum og sér fólk allt í einu í Já, einhverjum búning sem ég er búin að vera að vinna í og bara, einmitt, það er eiginlega bara þetta sem ég bara fæ gæsa á, sko, við að já, tala um. já, nefnilega, út af því að
snýst allt líka einmitt þetta með sko að halda minningunni á lofti og þannig og þegar maður sér svona litla hluti bara, Mhm. þú veist, það er sama, þú veist, ég gerði hálsmenn með svona setningu sem hann sagði alltaf og Einmitt. einmitt málverki sem hann málaði og bara þegar maður sér fólk með þetta er svona, þá lifa þær áfram sko. Einmitt. Svo líka fallið þetta þegar að koma í grænu. Já, ég kom í grænu. Ég nefnilega sko, ég mæti treyjun, nei, ég held ég sé aðeins á böggandi sem núna, sko, ég er bara Nei, endalaust, sko. alls En ég er ekki. með armbandið. Þú ert með armbandið, Ég ég er er með búin að taka armbandið. til því sko. Já. Geggjað. Þá held ég að við séum búin að fara yfir bara mjög marga góða punkta sko. Annars bara komum við aftur. Annars kemur bara Já, aftur, já, bara tala meira. endilega, við getum Ég einmitt geti tekið talað bara endalaust um þetta, sko. getum tekið eitthvað ákveðið þem einhvern tímann sko. Já. En það var ótrúlega gott og lærdómsríkt að heyra þig bara þína reynslu og hvað þú hefur tekið út frá þessari erfiðu lífsreynslu. Já, takk fyrir það. Og halt þú bara áfram þínu, mér finnst bara geða þetta að fylgjast með þér. Takk fyrir. Og ég hef bara séð Sömuleiðis. núna í örugglega síðan þú byrjaðir, sko. Mhm. Sem er alveg fyndið, sko, því maður er alltaf greinilega hinum með við borðið sér allt, sko, Já. en fólk er ekkert endilega alltaf að tala saman, sko. Nei, akkurat, svo er það. Já, Já, það er nefnilega málið sko. En bara takk hérlega fyrir að koma. minnsta mál. Ok. Takk fyrir mig.